so good, man. Thanks, bro. Appreciate it. We done. Oh my god. Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan yeni bir videodan. Şimdi skate parka gidiyoruz yine. Bana en yakın skate park. Daha çok street tarzı olduğu için skate park. Oraya gidiyorum. Are you on YouTube? What? Are you on YouTube? Yeah, YouTube. Ne yapıyorum? Hayır. Hayır ya, hayır. Double pack manual 180 yaptık. Ama abi dengesi çok zor. Ama yaptık sayıyorum. Birazcık kirliydi ama ben sayarım. Çok yoruldum. Başka hareketler de yapmak istiyorum. Şimdi 180 barı aynı şekilde fırlatarak atmayı deneyeceğim. Şimdi biraz keyif yapıyoruz. Bahsetmeyecektim. Yorulduk tabi. Şöyle bir şey yaptık. Yarısını bitirdim şimdi tabi bunun da. Sonradan aklıma açmak geldi. Antrenman sonrası genellikle yapıyorum böyle muz, böğürtlen, üstüne de yoğurt. Bu şekilde yani biraz keyif yapalım, dinlenelim. Çok yoruldum çünkü. Yarın enerjimizi koruyalım. Çünkü uzun bir zaman skate'de olacağız. Saat öğlen 12'de orada olacağız ve 3'e kadar BMX sürüşü var. Ardından çok iyi olan sürücüleri izleyeceğiz diye biliyorum. Yarın görüşürüz. Herkese merhaba tekrardan arkadaşlar. Yarış günü. Yarış günü değil pardon. Jam etkinliği günü. Etkinlikte de güzel arkadaşlar göreceğiz. Bayağı iyi süren. George dün zaten bundan bahsetmiştim. Birazdan yola çıkacağız. O beklenen an. Geldik arkadaşlar Renfest'e. Bunu neden yaptıklarını biliyor musunuz bu arada? Event yani etkinlik. Çünkü Renfest'in bu konumdaki son günü ve başka bir yere taşınacak. Bundan dolayı da burada son bir etkinlik düzenleyelim demişler. Birazcık sıra var, onu bekliyorum. Sonrasında içeri girip biraz ısınırız çünkü erken geldim bilerek. Hani kafamda bir line kurayım cart curt diye. Güzel bir gün bizi bekliyor yani. Hello, how are you? I have an order number for the event. Yeah, I will say. Oh, this one. Bu sipariş numarasıyla içeri girebiliyorsunuz. Kontrol ediyor işte numarayı.
Sonra içeri gireceğim, ısınacağım. Thank you. Wow. Yeah, you are savage. Buradaki çocuklar hakikaten çok iyi sürüyor. Yani çocuğu çekebilir misin beni dedi. Çocuğu çektim. Çocuk harbi şov yaptı. Ben bu kadar olacağını beklemiyordum yani. Çok garibime gitti. Dedi ki beni çeker misin? Ben de şey deneyecek sandım. Hani böyle dandikten hareketler. Şimdi çünkü çocuk yani ya, anladın mı? Ama yani video kaydına girdiğimde çocuğu izledim. İnanılmaz bir sürüşü var oğlum. Bu yaştaki çocuklar daha bizimkiler parkta oyun oynuyor lan. Yani çocuk hakikaten iyi sürüyor. I'm talking about you are so good rider and you are only 10 years old. And this is my first time here, at here. You are better than me. You are so good, man. Thanks, bro. Appreciate We it. don't have this kind of opportunities at the Turkey. Yeah. I'm so scared when I go this Yeah. ramp. Yeah, it's difficult. Yeah. You just gotta just try getting over, and if you case it every time, just keep casing a little bit till you clear, Yeah. bro. I You got wanna try bar, but Yeah. I'm so scared. Okay, got it. thank you, man. Ah, fuck. Are you filming? Yeah. Yeah. No problem. I don't know how to zoom in this shit. Amına koyayım. Oh my god. Oh my. Şimdi jam bitti. Ya daha doğrusu ben 1-1,5 saat kadar erken çıktım. Çünkü dayanamadım artık. Çok yoruldum. İkinci sebep de bahane değil kesinlikle tabii ki de. İkinci sebep de inanılmaz iyi sürücüler geldi. Onları izledik. Otur terim de üstümde soğudu. Bayağı pis hissediyorum kendimi şu an. Onun harici başka bir sebep yok yani. Bundan dolayı 1 saat kadar, hatta 1 saat 20 dakika kadar erken çıktım. Bu şekilde diyeceklerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Aşırı derecede yoruldum. Yaptığım şeylere değsin yani. Çünkü bir bakıyorum yok. Shortslar izleniyor ama videolar 100 izlenme, 150 izlenme. Hiç hoşuma gitmiyor gerçekten. İstediğiniz tarzdaki videoları yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.